Man, blessing gud man ini nga dako. Guys, good evening. Time check. Time check, 10:25. Ayan, kauli pa la namon tikang ha dagat. So, an iba kasi waray na pananggala. Dito na lang sa bahay. Ayan, may dito pa pangakuan man lang, guys. Papanagkutan na kami, papanggutom na. Naman sila. Hindi, guys, gintatanggalan namon it mga dinosaur. Oo, naman ito, guys, di ba? Yan. Damo pa ito nga da kuruhaon. Libre sabaw. Naku, adi, iba nga na didi, ano ya? Na-timing adto ning pagkadto, ano ya? Damo mga kuha. Ayan, damo yan. Gab-i na, gab-i na. Mao na amo ito nakuha dahil arom klase-klase ito ya, guys. May dana ice, in-ice-an na la ito. Damo ito, dida man, dida ilarom. Thank you, Lord. Nakakuha ini atin damo laay. Uy, an kuha, basay. Kay waray man dagat ha kuan, New Hope. Ngan amo na ini iya nagkaganapan, kay pagkatapos man gud nan panguha didto, kay nagtak-ang an akon bugto hin tinola nga isda. Ito hiya, mga kasangkay, purbida pagkatambok gud man it nga akon baga ginkakaon nga ito. An first time ko ada ini iya, pero na Ginoo ko katuig nga baga waray pagkakakaon niya na la gud man kay natsambahan kami ito nga mga adlaw, mga kasangkay. An amon baga pandagat. Sulit gud man ini amon yana panguha nga didto ha kadagatan kay baga ginkaluy-an kami. Damon grasya amon yana nga mga isda. Kaya nakasabaw kami. Ay, na naman, panggagatasan na naman kita ini, mga kasangkay. Pira gud man ini ka adlaw it amon baga panguha, mga kasangkay. I think mga duha or tulo ka adlaw kami ini baga sige das hin panguha ngan pandagat. Ginkakaluy-an man gihapon kami kay kada pag-uuli namon may-ada nam dara. Ito yana, o, kita may-ada na liwat yana mga crabs. Dagko ito nga mga isda. Maluoy an Ginoo. Kay kun baga adlaw-adlaw daw la ini ba daw mananambok hi Inday Pastilan. Diri na liwat kita ini makakasalot hin mga pansiksik kay uhag-luag na la ini yana panuluton kay di naman mangingigo kay sige na la kita hin linamunay. Ilabi na kay magrasa it amon surag, eh. Ibaga na, nagtuturo ini tak balhas, pero diri yana babalhason, mga kasangkay, pagkatugnaw yana nga mga oras kay gab-i na ini. Kumbaga, daan ay nauli kami tag alas 2, alas 10, sugad na hito nga mga oras kay may-ada liwat panahon nga naabot kami hin kun ano nga oras pa, estabis na talaga. Pero syempre, kumbaga, nagkukuan man kita hit panahon ngadto kung san-o kita hini baga mahuhuman hit aton baga pandagat. O kun damo lain at mga kuha ito di, mga kasangkay, kay pasurusimsim na la kita tat mga kuha di, mga kasangkay, pagkadamo gud man hit mga masag. Pero easy-easy la kita pagkaon, mga kasangkay, hit masag kay hataas ini it uric. Kaya isda-isda la gihapon aton pinipikahan. Kaya ngani marasa it yana pagsinamsamon kay pastilan, pagka-fresh, matam-is ngan. Syempre, kay presko ito nga mga pinanguha, mga kasangkay, agay. Pastilan kay mangangalimot ka na liwat tim ngaran. Kaagahon na ini kay pinanggutom kami hito nga mga oras. Kay ikaw ba naman umuli hin tabis na nga waray insakto nga kaon, di ba? Ginpapantanggal na ito dida namon. Kay tungod gud man pinangapoy ngan gingugutom, kay nangaon anay kami, adi pa nam tarapuson. Pastilan paghinay-hinay dida kay magkatutunok ka gud man, mga kasangkay, kay diri la ito kay baga pakuan-kuan nga pananggal. Kay iba hito baga mga bisolon ito, mga kasangkay, kaya hinay-hinay para diri humubag it im kamot. Kontento kita hini dinhi, mga kasangkay, pananggal kay pastilan diri la humamay nga grasya nga ginhatag ha aton han Ginoo. O, see, di ba? Usa ito hiya ka tabak, agay. So, kun ikaw ito mupod ha amon, di ba ka makasiring ka bis daw adlaw-adlaw kita hini baga mandagat, basta kay sugad hini kadamo it aton kuha ay. Di la harumamay nga kuha. May sura ka na, may kwarta ka pa. Thanks for watching. Bye-bye. God bless us all.